Павел, заманайы автопортрет скодтай. Чысыл дарддӕр ма мӕ цӕст ӕрӕвӕрдтон иу нывыл уазӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй уым лӕггадгӕнджыты хуызы равдыстай дӕ ныййарджыты, нӕ? Аивады фӕндагыл дӕр дӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдон сӕвӕрдтой. Аивады фӕндагыл дӕр мӕ сӕвӕрдтой мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд, уӕлдайдӕр та мӕ мад. Мӕ мады тынг фӕндыд, ӕмӕ нывгӕнӕг рауадаин. Хай мӕ автопортрет кӕй фӕхонынц ӕви? Автопортреттӕ бирӕ нывгӕнджытӕ, зындгонд нывгӕнджытӕ кодтой цӕргӕ-цӕрӕнбонты. Ӕз дӕр бафӕлвӕрдтон мӕ автопортрет скӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы нывгӕнӕг дӕр скӕна автопортрет, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ у. Дӕ ныййарджыты кой ракодта ӕмӕ ма дӕ хорзӕхӕй радзур, кӕм райгуырдтӕ, кӕм хъомыл кодтай, цавӕр уавӕрты? Хуссар Ирыстоны райгуырдтӕн Хъорнисы хъӕуы. Ӕмӕ стӕй мӕ фыд нӕ ракодта Къуайсагоммӕ шахтатӕм. Стӕй та уый фӕстӕ ӕрцыдыстӕм Цхинвалмӕ, столицӕ Южной Осетии. Мӕ мӕ мад бакодта Тугъанты Махарбеджы номыл цы училище уырдӕм. Ӕмӕ йӕ цыппар азы фӕстӕ фӕдӕн, стӕй та ацыдтӕн комкоммӕ Тбилисы ахуыр кӕнын. Адарддӕр кодтон Тбилисы цы ахуыргӕнӕндон, уый академи хуыйны, академи художеств. Ӕхсӕз азы уарзтон уыцы хъуыддаг мӕ фембӕлдтӕн мӕ мады фӕрцы, мӕ мады тынг фӕндыди. Хаситы Павел зындгонд нывгӕнӕг у. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ удуӕлдай фӕллой кӕны ныр бирӕ-бирӕ къордгай азты дӕргъы. Йӕ рӕстӕджы Хайдар Хуссар Иры царди уым архайдта, йе сфӕлдыстад ӕвдыста фылдӕр уым. Стӕй фадат куы фӕци, уӕд ам Цӕгат Ирмӕ ӕмӕ нӕ иу адӕм стӕм, фӕлӕ афтӕ рауад ӕмӕ нӕ цӕдистӕ уӕд уыдысты хицӕн, ныртӕккӕ дӕр ма хицӕн сты, фӕлӕ сси мӕн ам Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг. Ӕмӕ гъеуӕдӕй нырмӕ афтӕ йын хуызӕнӕн уавӕртӕ дӕр нӕй кусынӕн, хуызӕнӕн ӕрмадзын нӕй, фӕлӕ мӕнӕ ацы юбилейон равдыст, юбилейон дӕр ын нӕу, фӕлӕ афтӕ схонӕн ис, ӕмӕ нӕм ахӕм диссаджы куыстӕй ӕмӕ цыфӕнды юбилей дӕр ахӕм диссаг никуы вӕййы. Ӕмӕ лӕгыл дис дӕр кӕны, куыд фӕразы, цы хуызы йын ахӕм стыр куыстытӕ, уӕззау куыстытӕ. Мӕнӕ афтӕ бирӕ адӕм кӕм и, бирӕ адӕм бирӕвӕрсыг нывтӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ Хасийы фыртмӕ уыйбӕрц ис ӕмӕ сӕм лӕг хӕлӕг дӕр бакӕны, ома куыд йӕ къухӕфты, стӕй исы нӕ адӕмы рагон истори, уартӕ Нарты кадджытӕй райдай, скифты цард, аланты цард, йӕ алы куысты дӕр уыдон бӕрӕг сты, бӕрӕг дарынц. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ адӕмы сӕрыл архайы. Йӕ адӕмӕн ӕй фӕнды, цӕмӕй исты хорздзинад сараза, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый йӕ къухы дӕр ӕфты. Павел, дӕ нывтӕм кӕсгӕйӕ зын бамбарӕн нӕу, де ргом фылдӕр историмӕ ӕздӕхт кӕй у, уый нӕ? Ер незаманты рӕстӕгӕй райдай ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусӕй фӕуы алы дугӕй дӕр цавӕрдӕр цауты тыххӕй скодтай нывтӕ, нӕ? Мӕ мӕм тынг цымыдисаг кӕсы, куыд сыл фӕкусыс, куыд равзарыс сюжеттӕ дӕ нывтӕн? Истори мӕ зӕрдӕмӕ рагӕй дӕр цыди ӕмӕ ӕрмӕст ирон адӕмы истори нӕ, фӕлӕ ма мӕ хъус дардтон ӕндӕр дунейы адӕмты историмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди ацы историон цаутӕ равдисын. Ай у исторический жанр кӕцы хонзӕуы. Уый тыххӕй равзӕрстай, Уый тыххӕй равзӕрстой. Бирӕтӕ равзары пейзажный жанр. Бирӕтӕ равзары портретный жанр. Мӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнӕн ӕввахс уыди историон жанр. Ӕрмӕстдӕр историон жанры мидӕг равдисдзынӕ, цы дӕ фӕндыди зӕгъын, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, истӕм пейзажтӕ дӕр, истӕм портреттӕ дӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ, алы жанр дӕр дӕхи бафӕлвӕрдтай, фӕлварыс ӕмӕ дӕ нӕ нтысы, фӕлӕ ӕппӕты ахадгӕдӕр сты мӕнӕ ацы историон нывтӕ нӕ, уымӕн мӕ егъау нывтӕ сты, егъау кӕттӕгтӕ. Стӕй ӕрдӕбон мын дӕхӕдӕг куыд загътай, мӕнӕ панорамон нывтӕ дӕр ма сӕ хонынц, нӕ? Монументальныйты дӕр сӕ хонынц, монументальные картины. Фылдӕр адӕмты кӕм равдисай, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы ахӕм. Ма мын куыд загътай, адӕймаг, дам, сӕм раст цыма уӕле кӕсы, афтӕ сӕ скодтай, нӕ? Цыма о, уӕлейӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ бирӕ зындӕр ӕмбарӕн у, нӕ зындӕр ӕмбарӕн. Мӕнӕ ам лӕууы халон, дынджыр халон лӕууы астӕуӕй, Цымӕ сӕйрагдӕр персонаж уый хуызӕн, нӕ? Мӕ уымӕй зӕгъын мӕ хъавыдтӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цалынмӕ фӕсагъд уый сӕкӕрӕй, уӕдмӕ. Ӕмӕ стӕй ныххӕцой цӕл кӕнынмӕ. Ӕз та ацы нывмӕ кӕсгӕйӕ афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ хӕстӕй ницы пайда ис. Чи фӕхӕцы, уыдон кӕддӕриддӕр фӕвӕййынц халӕтты хай. Раст куы зӕгъон, ӕз мӕхӕдӕг дӕр Павелы иттӕг хорз нӕ зыдтон, куыд нывгӕнӕг. Фӕлӕ мын ацы залы куы сарӕзтам йӕ равдыст, ӕмӕ куы федтам ӕнӕхъӕнӕй дӕр йӕ куыстытӕ, уӕд диссаджы равдыст рауади мӕ загътон, цӕуылнӕ зыдтон ӕз ахӕм нывгӕнӕджы, зӕгъгӕ. Куы бафарстон иннӕ нывгӕнджыты, кӕимӕ ахуыр кодта, уӕд мын уыдон радзырдтой, студенты рӕстӕджы дӕр иттӕг хорз студент кӕй уыди, куырдиатджын ӕрдзӕй чи рахаста, уыцы куырдиат, йӕ бон у бирӕ кусын. Стӕй у стыр патриот, Ирыстоны патриот, уарзы йын йӕ адӕмы, йӕ истори, нӕртон мифтӕ ӕмӕ сӕ аразы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фылдӕр ӕрмадзы вӕййы, мӕ адӕм дӕр иттӕг хорз уый тыххӕй нӕ зонынц, цалынмӕ равдыстытӕ саразы. Мӕ нӕ цӕдис дӕр ууыл кусы, цӕмӕй ӕртӕккӕ Павел алчидӕр базона. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, мӕнӕ хъӕуы Павел хуызӕн адӕмтӕ. Ирыстоны истори размӕ чи кӕны, Ирыстоны ӕвзаг размӕ чи кӕны. Мах бирӕ адӕмтӕ не стӕм, фӕлӕ нӕ истори у стыр. Мӕ уыцы истори дӕр алчидӕр нӕ зоны ӕмӕ мах хъуамӕ ууыл кусӕм, цӕмӕй йӕ иннӕтӕ дӕр зоной. Тынг бирӕ историон цаутӕ ӕвдыст ӕрцыдысты дӕ нывты. Мӕ мӕм диссаг цы кӕсы, ацы сюжеттӕ дӕхи хъуыдыйы сывзӕрдысты ӕви сӕ искӕцӕй райстай? Мӕхи хъуыдыйы сывзӕрдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалынмӕ нӕ райдыдта, ӕз мӕ хъуамӕ сывзӕра дӕ хъуыдыйы, дӕ сӕры мидӕг сывзӕра, куыд уыдзӕни, уартӕ уыдон куыд уыдзысты, уартӕ галиуырдыгӕй куыд уыдзӕни, уартӕ фӕстийӕ дыккаг планы. Уый фӕстӕ эскизтӕ хъӕуы аразын, уый фӕстӕ сӕ дарддӕр хуыздӕр кӕнын хъӕуы. Куы рхӕццӕ уай уыцы хъуыддагмӕ, мӕнӕ цӕттӕдӕр рахиза дынджыр нывмӕ, уӕд сӕ рахӕссын байдайын. Фӕлӕ никуы никӕцы нывгӕнӕгӕн и ахӕм уацмыс. Иууылдӕр сты мӕхи хъуыдыгонд. Павел, ер ацы нывтӕм гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис, мӕнӕ историйӕ иу исты цаутӕ куы ахуыр кодтам, мӕ-иу дзы чингуыты иллюстрацитӕ куы уыдис, мӕмӕ гӕсгӕ дӕ нывтӕ дӕр чиныгмӕ бахӕссӕн ис, цӕмӕй, зӕгъӕм, исты историйы хабӕрттӕ ахуыр кӕной дӕ нывтӕм гӕсгӕ дӕр, нӕ? Уымӕн ӕмӕ дзы уӕлӕдарӕсӕй дӕр, сурӕттӕ дӕр иууылдӕр ам ӕвдыст ӕрцыдысты. Мӕнӕн мӕ хъул сах абадти, абон ацы равдыстмӕ кӕй ӕрбацыдтӕн. Хаситы Павел диссаджы курдиатджын, рӕсугъд уды хицау кӕй у, уый бӕрӕг у йӕ нывты дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ Павел афтид иу ныв куы скодтаид, бӕхтимӕ ныв, уӕддӕр ӕвдисӕнӕй йӕ афтид Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, кӕцыдӕр ныв мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыдис. Уӕддӕр мӕ фӕхъулон кӕнын фӕнды Нарты кадджыты. Ӕвӕццӕгӕн, гыццыл ерынмӕ уыцы чингуытыл кӕй рӕзӕм, уымӕ гӕсгӕ. Нарты кадджыты тыххӕй йӕм ис дыууӕ нывы, сӕ хъуыды иу у. Нарт уыйбӕрц тыхджын уыдысты, ӕмӕ сӕ тых кӕимӕ бавзӕрстаиккой, уый нал зыдтой ӕмӕ сфӕнд кодтой стох кӕнын Хуыцауы ныхмӕ. Мӕ чъылдымы уыцы ныв у Нарты адӕмы фӕстаг тох Хуыцауы ныхмӕ, уӕларвон зӕдты ныхмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Павелы нывтӕ афтид Ирыстон нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр, фӕсарӕнты дӕр хъуамӕ феной. Ацы ныв дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Бирӕ адӕмтӕ кӕм архайынц, уыдон скӕнын ӕнцон нӕу, стӕй вот ракурс, вот сложнейший ракурс. Оцы нывгӕнӕг хъуамӕ зона анатоми иттӕг хорз. Бӕхы мӕн ахӕм ракурсы сныв кӕнын ӕнцон нӕу в динамике. Стӕй цалдӕр бӕхы, йӕ алыфарс ноджы бирӕ адӕмтӕ. Ӕмӕ стӕй свет тень. Уый дӕр ӕнцон саразын нӕу, обобщить композицию не так просто, как кажется. А вот Павел удается. И хатт мӕ зӕгъын, студентӕй уыди иттӕг хорз студентмӕ рахаста, цӕмӕй ахуыр кодтай, уый иууылдӕр йӕ ныв бӕрӕг у. Нарты кадджытӕ махӕн сты зынаргъ. Куыд мӕнӕ авдӕн Ирыстоны историйӕн афтӕ. Мӕнӕ ацы нывы ахӕм хъуыды Нартӕ дам ӕртымбыл сты ӕмӕ хъуыды кӕнынц, кӕимӕ мын бавзарӕм нӕ тыхтӕ, зӕгъгӕ. Нал сын уыди, кӕимӕ бавзарӕм, уыимӕ хъуыды хъуыды кодтой, мӕ сӕ Сырдон байхъуыста. Сырдон сӕм байхъуыста ӕмӕ сын афтӕ кӕны, ис ма, ис, тӕрсгӕ ма кӕн, ис ма, кӕимӕ бавзарат уӕ тыхтӕ, уый ма уын ис. Мадам, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма нын, Сырдон, чи у? Хуыцаумӕ, Хуыцаумӕ мын баззади, мӕ хаимӕ бавзарут уӕ тыхтӕ, уӕ тыхтӕ бавзарут, мӕ рабӕрӕг кӕнат. Ма, мӕ нӕ уынӕм, нӕ йӕ уынӕм. Ӕз уын бацамондзынӕн, тӕрсгӕ ма кӕн. Уӕ дуӕртты чи сты, уыдон едысты ныллӕг. Мӕ куы бацӕйхизут, уӕд уӕ сӕр гуыбыр кӕнут. Мӕ афтӕгъӕлы Хуыцау, сымах кувгӕ кӕнут Хуыцау. Уӕлӕмӕ цы схӕсын хъӕуы мӕн ацы дуӕрттимӕ, ӕмӕ уӕд уӕ йӕхӕдӕг ссардзӕни Хуыцау. Ма афтӕ бакодтой сӕгӕдӕр. Мӕ хауыл фесӕфтысты, хаусы хъуыды мӕнӕ равдысты, Хуыцау сӕ куыд сафы, уый. Мӕнӕ хай та вариант гыццылдӕр ныв. Ӕппӕты разӕй зӕгъдзынӕн Павелӕн нырма куыд ирон нывгӕнӕг, афтӕ аргонд нӕма рцыди. Ӕмӕ ӕппӕты разӕй зӕгъын мӕнӕ мӕм чи хъусы, культурӕйы министрады дӕр, нӕ республикӕйы дӕр, адӕмон нывгӕнӕг у адӕмон нывгӕнӕг. Ӕмӕ не уыцы ном куы раттиккой, уӕд махӕн уайы тынг ӕхсызгон. Мӕнӕ равдыст куы бакодта, уӕддӕр ӕй загътон. Ӕз ацы адӕймагӕн кӕнын стыр аргъ. Ӕппӕты фыццаг куыд ирон лӕг, афтӕ. Уӕздан, ӕнӕуӕлдай ми, цӕстуарзон, адӕмимӕ цӕрӕг, стӕй ирондзинадыл йӕ уд хъарадзӕрӕн дӕр. Хуссары хабӕртты, Цӕгаты хабӕрттӕ ӕдзухдӕр вӕййы йӕ цырены. Мемӕ, махимӕ ахӕм адӕймаг у. Ӕмӕ ахӕм адӕймагӕн хъӕуы аргъ кӕнын. Ӕмӕ хицауадмӕ ма дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт дзурын. Ӕмӕ раттын хъӕуы, мӕнӕ уырыссагау заслуженный-тӕ нӕ скодта, фӕлӕ ӕцӕг адӕмон нывгӕнӕг йе сфӕлдыстад ахӕм у, историон хабӕрттӕ, уӕлӕдарӕсы хабӕрттӕ. Мӕнӕ бӕхты рӕвдзытӕ, стӕй бӕхтӕн сӕхи куыд ныв кӕны, уый алы нывгӕнӕджы бон нӕу. Хъыгагӕн, ам Цӕгат Иры уыйбӕрц аивадуарзджытӕ нӕ зонынц, фӕлӕ мӕнӕ ацы равдыст куы феной ӕмӕ хъӕумӕ чи бакӕса, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ардыгӕй сӕрыстырӕй ацӕудзӕни. Уӕдӕ мӕнӕ куыд диссаджы фыдӕлтӕ нын уыди, уӕдӕ куыд диссаджы цард кодтой. Зӕгъӕм, уӕртӕ ахӕм нывӕм ис, ӕмӕ персайнаг паддзах Дарий куы рбабырста скифтӕм, уӕд йемӕ нӕ хӕцыдысты. Мах, дам, цӕуыл тох кӕнӕм, горӕттӕ нӕм нӕй, ӕндӕр нӕм ницы, цӕуыл тох кӕнӕм, уый нын нӕй. Фӕлӕ ма нын куы бавналай мӕнӕ нӕ уӕлмӕрдтӕм, уӕд ӕй ома базондзынӕ, хӕцын зонӕм ӕви нӕ. Ӕмӕ сӕм уый та мӕсты кодта. Стӕй уӕдта ахӕм цау дзы уыди мӕ кӕцӕйдӕр тӕрхъус фӕзынди. Ӕмӕ йыл скифтӕ Дарийы кой дӕр нал кодтой, фӕлӕ уыцы тӕрхъусы фӕдыл ныййарц сты. Ӕмӕ Дарий куы бакаст, ницӕмӕ дарынц, уӕд фӕстӕмӕ аздӕхт, базыдта йӕ бон, уый хӕуыл дзурӕг у, мӕн ын цы диссаджы фыдӕлтӕ уыд. Уӕдӕ мӕнӕ Нарты кадджыты цас ӕмӕ цас сюжеттӕ ис, бирӕтӕй дзы фӕпайда кодта Хасийы фырт. Ӕмӕ сӕм куы бакӕсӕм, уӕд ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты ӕмӕ лӕгӕн тынг ӕхсызгон вӕййы. Стӕй канд сӕ сюжеттӕ нӕ, фӕлӕ куыд профессионал, куыд нывгӕнӕг, афтӕ тынг лӕмбынӕг куыст кӕны, зоны этнографи дӕр, зоны истори дӕр, географи дӕр зоны. Ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕй ныххуыс кӕнынц, цӕмӕй хорз куыстытӕ сараза уыцы хъуыддаджы. Павел, ахӕм нывтӕ скӕныны тыххӕй бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ зонын хъӕуы, нӕ? Йе зӕгъӕм, цавӕр уӕлӕдарӕс дардтой адӕм уыцы дуджы, цавӕр хӕцӕнгӕрзтӕй хӕцыдысты, цавӕр уыд се ддаг бакаст, сӕ цӕсгом. Уыдӕттӕ куыд сбӕлвырд кӕныс? Куыд сыл бакусыс? Историйы тыххӕй чингуытӕ хъуамӕ фӕрсай, ӕмӕ сын цы уӕлӕдарӕс дардтой, уый хъуамӕ сбӕлвырд кӕнай. Мӕстӕуи фӕстӕ райдайын кусын, цалынмӕ не сбӕлвырд кодтай уыцы рӕстӕджы уӕлӕдарӕс, уӕдмӕ ницы райдайӕн, нӕй райдайӕн. Мӕн ацы нывы равдыстон фыццаг империалистон хӕст. Астӕуӕй сӕвӕрдтон трон, зӕгъгӕ. Ма йӕм бырсынц хӕрдмӕ, тох кӕнынц мӕнӕ колониятыл. Алы хицауадӕн ныр уыди колония кӕмдӕр. Иутӕн дзы уыди колониятӕ Африкӕйы, иннӕтӕн уыди Центральный Азия, Индия, Китай, иннӕтӕн уыди Латинский Америкӕйы. Природный ресурсы кӕд хонынц, хӕвдоны тыххӕй цавӕр хӕл. Уыцы троны тыххӕй равдыстон ӕмӕ уырдӕм чи схиза, уый уыдзӕни дунейы паддзах. Ӕмӕ йӕхи схицау кодта Германи. Йӕ салдатты уӕлӕдарӕс чи у, уыдон дӕр ист сты чингуытӕй, чингуыты сӕ бакастӕн иууылдӕр. Никӕмӕн ӕрцыди арӕзт ахӕм нывгонд къухӕй. Нигде не повторяется. Жорж, ӕмӕ ӕнӕуи ацы равдыстытӕ цавӕр нывтӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр, куыд нывгӕнӕг, афтӕ? Се ппӕт дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, фӕлӕ мӕнӕ, мӕнӕ бӕхтимӕ йын цы стыр кӕттӕгтӕ ис, стыр нывтӕ, уыдон алы нывгӕнӕджы бон нӕу бӕх куыд ӕмбал, афтӕ сныв кӕ. Уый лӕвӕрд ӕрмӕстдӕр стыр курдиат кӕмӕ и, ахӕм нывгӕнӕгӕн. Нӕ фыдӕлтӕ уый фӕрцы зӕххы къорийыл ӕйтмардзӕ тезгъо кодтой, кӕм хъуыди, уым хӕцгӕ дӕр кодтой. Ирон бӕхты цирчыты хуызӕн кӕцы адӕммӕ и, Кавказӕй дӕр никӕмӕ. Ахӕм Ирон джигиттӕм. О, ӕмӕ бӕхты ныв кӕнын хӕс у алы нывгӕнӕгӕн. Фӕлӕ йӕ хорз чи ныв кӕны, уыдонӕй иу ацы нывгӕнӕг Павел Хасит. Ерманӕй ам райсӕм. Мӕнӕн дӕр мӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ӕз фысгӕ дӕр ныккодтон, мах дӕр ацы урс-бӕгъатыры фӕдонтӕ стӕм. Ай у мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ академиктӕ нывкӕнынады цы нывтӕ кодтой, еудон ӕмвӕзадӕй ахӕм кадджын ӕмӕ номдын нывгӕнӕг у Павел Хасийы фырт. Мӕ ацы ныв у мӕнӕ дунейы стырдӕр музейты чи сты, ӕмӕ еудон фарсмӕ ӕмбӕлы. Парижы, Лондоны, Мӕскуыйы, Ленинграды, Ермит, кӕм фӕнды дӕр сӕвӕрын ӕмбӕлы. Ӕмӕ дзы уӕд йӕхи автор дӕр, Хачийы-фырт дӕр мӕ ирон адӕм дӕр уаиккой сӕрыстыр. Асӕй кӕд гыццыл, уӕддӕр йӕ уӕз стыр ӕмӕ бирӕ у. Ермакаш Павел, Тициан, Дюрер, Брейгель, Суриков, Репин, Брюлов, Васнецов историон жанры бирӕ хъуыстгонд нывгӕнджытӕ куыста, нӕ? Фылдӕр дзы де сфӕлдыстадыл чи сахадыдта, кӕй куыстытӕ ӕмбӕлынц тынгдӕр дӕ зӕрдӕйыл? Тугъанты Махарбеджы махӕн зынаргъдӕр у. Махӕн Тугъанты Махарбег куыд мӕнӕ йӕ фӕдонтӕ афтӕ стӕм мах. Ирон нывгӕнджытӕ. Мӕ масты ӕз баиу кӕндзынӕн Дзанайты Азанбег. Вот абдонӕй абдон тынг куыд фӕзӕгъынц, влияние бахаудтӕн мӕ хорз бирӕ цыдӕртӕ уыдонӕй райстон. Мӕнӕ ацы портреттӕ равдыстон мӕ ахуыргӕнӕг Цхинвалы куы ахуыр кодтон, гъеуӕд. Санахъоты Барис. Мӕ мын ацы равдысты мидӕг ноджыдӕр ис мӕ ахуыргӕнджытӕй Цхинвалы мын чи лӕвӕрдта, ацы нывкӕнынад Хъотайты Гриша дӕр. Мӕ афтӕ ноджы иннӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр бирӕты-бирӕты портреттӕ мын сты конд. Чи мӕ ӕххуыс мын кодта, цӕмӕй мӕ нывгӕнӕг рауадаид. Канд историон куысттӕ нӕ кӕны, фӕлӕ йӕм ис тынг бирӕ портреттӕ дӕр. Уарзы портрет аразын. Уыцы хъуыддаджы афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы бафтыд. Ацы равдыстмӕ куы бакӕсӕм, уӕд дзы цал ӕмӕ цал сурӕты фендзынӕ. Ирыстоны зындгонд нывгӕнджытӕ, ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ. Уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уарзы йӕ адӕмы, уарзы йӕ истори, стӕй истори чи кӕны, нырыккон истори, йе мдугонты, уыдоны сурӕттӕ кӕй аразы, уымӕй дӕр уый ӕвдисы, йӕ адӕм ын уарзон кӕй сты. Партиттӕ та сты алыхуызы, зӕгъӕм, графикон техникӕтӕй. Мӕнӕ сой ахорӕнтӕй кӕй фӕаразынц, уыдонӕй дӕр тынг арӕхсы ӕмӕ сыллӕг тынг бадис кӕны, тынг характерон сты афтӕ. Стӕй ӕрдӕбон дӕр загътон, мӕнӕ куыд профессионал, афтӕ тынг диссаджы арӕзт сты. Павелӕн йӕ пейзажтӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Уый куыд патриот, пейзаж аразы реалистично, цӕмӕй йӕ зонӕм, уый Ирыстон у. Ӕри нӕ нывгӕнджытӕм абаргӕмӕ, уыдон нывгӕнджытӕ сты декоративный. Фӕлӕ Павел у патриот, мӕ ирон пейзаж хъуамӕ уа ирон, мӕ йӕм уый дӕр ис. Йӕ патриотизм алы нывӕй дӕр бӕрӕг у. Германӕн куыд нывгӕнӕгӕн йӕ графикӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕз сӕм куы фӕкӕсын, уыцы сурӕттӕм кӕй сарӕзта, уӕд ӕй зӕгъдзынӕн, аив фӕндзтыл кӕй ахуыр кодта, студент ма куы уыди, уӕд. Уый тыххӕй мӕ сты тынг грамотный куыстытӕ. Каждое движение, образ, композиция сделано на отлично, великолепно. Мӕнӕ афтӕ хӕстӕг бацӕуын нӕ, ӕмӕ ӕрхъуыды кӕнын Кете Кольвиц, вот известных художников, и параллели провожу сразу. Темӕ чи у, уый иттӕг хорз конд у. Хуымӕтӕг конд, фӕлӕ йӕ тӕккӕ центрмӕ чи цӕуы, ахӕм. Адон сты Хуссар Ирыстоны цауты тыххӕй. Ам ӕвдисы хуымӕтӕг адӕмы. Мӕнӕ уыцы змӕст рӕстӕджы Цхинвал куыд царди. Мӕ дзы уынӕм мӕнӕ оккупацийӕ, агрессийӕ. Дарддӕр ирон адӕм мӕнӕ иу рӕнхъы куыд ӕрлӕууыдысты, мӕ ныхмӕ куыд ӕрлӕууыдысты, хуымӕтӕг адӕм. Дарддӕр уынӕм, цы ӕвзӕр замантӕ дзы цыди, уазалы пецы уӕлхъус куыд ӕртымбыл сты. Мӕнӕ хуымӕтӕг адӕм, хуымӕтӕг кӕндтытӕ афтид винтовкӕтимӕ Цхинвал куыд бахъахъхъӕдтой. Мӕнӕ дын образ «Человек с хлебом» называется. Куыд мӕгуыр фыдцӕрдтӕ кодтой. Ӕмӕ у тынг хорз конд, тынг хорз. Мӕнӕ бегут за хлебом. Уӕдӕ цӕсты цы уыдта, уыдон иу дӕр сарӕзта. Ай та у плакатгонд хуыз. Цхинвал куыд судзы, мӕ дзы мӕнӕ ацы къӕхтӕ кӕй равдыста, уый у аллегория. Мӕ оцы аллегория тынг ӕвдисы Цхинвал уӕды рӕстӕджы. Бӕх та у йӕ уарзон цӕрӕгой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бӕх кӕддӕриддӕр кӕмдӕриддӕр кӕны. Мӕнӕ ацы ныв дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ополченцы. Адӕм куыд ӕртымбыл сты, Хӕст чи нӕ федта ӕмӕ хӕсты чи бахаудта ӕмӕ сӕхи куыд дарынц, уый иттӕг хорз равдыста Павел. Адон та сты беженцы, кусӕг адӕм. Хӕринаг сын куы нӕуал уыди, уӕд куыст куыд агуырдтой, уыцы заманты равдыста. Хуссар Иры цы хӕстӕ уыд, уыдон дзы кӕй ӕвдисы, уый уӕлдай ахъаз у йӕ равдыстӕн дӕр, стӕй махӕн нӕ аивадӕн дӕр. Ахӕм куыстытӕ нӕм уыйас бирӕ нӕй. Фӕлӕ уый дӕр зынаирвӕзт, уымӕн дӕр уыди ӕвдисӕн, ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ куыд райста уыцы хъуыддаг, афтӕ йӕ мӕнӕ йӕ нывты дӕр равдыста. Ӕмӕ уыцы нывтӕн стыр аргъ и уыцы хъуыддаджы мидӕг, афтӕ нацийы аивады мидӕг. Ӕмӕ ма амӕй фӕстӕмӕ дӕр уыцы темӕ дӕр куыннӕ рох кӕна. Алкӕй къухы не фты, алчи йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕны алкӕмӕн, йӕ бон дӕр нӕ бауыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Иуӕй, зӕгъӕм, Нарты кадджытӕ, скифты рагон истори, кӕцыты фылдӕр ис, зӕгъӕм, фантази. Зӕгъӕм, уыди мӕ нӕ уыди, фӕлӕ ам та нӕ цӕстыты раз уыди ацы хабӕрттӕ иуылдӕр. Ӕмӕ сӕ куыд уыдта, куыд сӕ банкъардта, афтӕ сӕ ам равдыста. Емӕ уымӕй дӕр ын стыр бузныг, гайддӕр ма уыцы уӕззау темӕ, уыцы уӕззау уавӕртӕ адӕмы рӕгъмӕ рахаста. Нырма йӕ тӕккӕ тыхы ис. Ӕмӕ ма бирӕ ног рӕсугъд куысттӕ кӕм саразӕм ӕмӕ та сыл кӕм бацин кӕнӕм, уый та мах къухы бафтыд. Муратмӕ ма иу фарст. Ер зӕгъӕм, истон фадат ацы нывтӕй дӕхицӕн иу равзарын кӕнӕ балхӕнынӕй, уӕд дзы цымӕ дӕ цӕст кӕцыйыл ӕрвӕрис? Бирӕ куысттӕ дзы афтӕ уӕртӕ хӕм иу гыццыл пейзаж федтон. Мӕнӕ ай ахӕм диссаг мӕм фӕкасти, мӕнӕ хорз куысттӕ сты иуылдӕр ахӕй дӕр, фӕлӕ мӕнӕ мӕм ахӕм диссаг фӕкаст йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй. Вот куыд фӕзӕгъынц качество произведения на высоком вот мӕнӕ колористической афтӕ йӕ хуызмӕ гӕсгӕ дӕр, стӕй цыдӕр ис тых, тых мӕнӕ хохы бӕрзӕндтӕ, уыдоны цы тых и, уый дзы равдыста Германы ацы гыццыл куысты дӕр. Ӕндӕр бирӕ хӕхбӕсты, нӕ? О, ӕндӕр дзы бирӕ куыстӕ уыдон, стӕй ӕртӕккӕ уыдон музейты хъуамӕ уаиккой, ахӕм стыр куыстӕ, ӕндӕр сӕ кӕм хъуамӕ ӕрбара лӕг. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, фадат дӕр ын нӕй, фӕлӕ сӕ уӕддӕр куыд сылых хӕссы, ӕуылдӕр лӕг дис кӕны. Ахӕм уӕззау куысты мӕ тыхбыны куыст. Уый ппӕт персонажтӕ, уый ппӕт архайджытӕ, зӕгъӕм, равдис иу куысты мидӕг, уый афтӕ ӕнцон нӕу. Дунейы аивады дӕр тынг бирӕ нӕй дӕнцӕгтӕ кӕй фӕхонынц. Ахай дӕр мӕнӕ иуыл бӕрзонд нывгӕнджытӕ чи уыди, зӕгъӕм, уӕлӕ Рубенс, Делакруа, зӕгъӕм, уыдон иу арӕзтой, уыдон дӕр ахӕм егъау куыстытӕ. Фӕлӕ уыдонӕн сӕ уавӕртӕ дӕр ӕндӕр уыдысты, уыдонӕн сӕ заказчиктӕ кӕй хонынц, паддзӕхтӕ сын заказ кодтой уыдонӕн. Уӕддӕр уый нӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ архайы, кусы, ӕмӕ уымӕй хуыздӕр дзы ницы и. Нывгӕнӕг цалынмӕ цӕра, цалынмӕ йӕ цӕст ӕрттива, уӕдмӕ хъуамӕ куса, уӕдмӕ хъуамӕ архайа, хъуамӕ дӕ фӕстӕ исты ныууадзай хорздзинадӕй. Нывкӕнынады куыст афтӕ у ӕмӕ иу ран нӕ лӕууы. Хуым агура ӕндӕр цыдӕр формӕтӕй равдисын цыдӕр хъуыды. Ӕмӕ уый тыххӕй ацы куыст чи у, мӕнӕн ацы куыст нӕ, уый у гыццыл зын бамбарӕн, ӕмӕ бирӕ куыддӕр хъуыды кӕны, кӕнӕ айбарӕй афтӕ кӕны, кӕнӕ та карикатурӕ. Фӕлӕ у ам ӕппындӕр ницы карикатурӕ, гыццыл ын юмор раттун, юмор. Мӕхӕдӕг дӕр бирӕ уарзын фынгтӕ, фынгтыл бадын. Махам та афтӕ мӕхирдгонау мӕхӕдӕг куыд хатын хафтӕ скодтон. Уӕле уӕлӕ Уастырджи быния фынгыл бадынц дон чи уый дӕр арахъхъ. Уым дӕр арахъхъ у. Ӕмӕ йӕ афтӕ равдыстон праздник Святого Георгия уырыссагау. Циндзинад, циндзинад, хъӕлдзӕг фынг. Уӕлдайдӕр та Павел Джиоргуба фӕззӕджы нӕ вӕййы ӕмӕ адӕмы уалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ фӕфыдӕбон кодтой, сӕ тыллӕг систой, сӕ хор бафснайдтой, сӕ фосӕн холлаг бацӕттӕ кодтой ӕмӕ зымӕгмӕ ифтонг сты алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ цӕуылнӕ хъуамӕ баназой фӕйнӕ сыкъа ӕмӕ Хуыцауы ном хъуамӕ цӕуылнӕ ссарой, нӕ? Афтӕ йын барын дӕ куыстмӕ гӕсгӕ? Афтӕ у, комкоммӕ дӕр афтӕ у. Ацы стилы бирӕ нывгӕнджытӕ куыста, уӕлдайдӕр та ӕвддӕсӕм ӕнусы Голландийы. Брегель, Старший, Младший, Средний, ӕмӕ ноджы бирӕ чидӕртӕ. Ахӕм юморный иду стиль. Стиль юморного подхода. Мӕ уыцы стилы мидӕг ӕз дӕр сарӕзтон. Уый хо, фӕлӕ дзы кентавры та цӕмӕ гӕсгӕ сныв кодтай? Кентавртӕ мӕхимӕ гӕсгӕ сныв кодтон уый тыххӕй мӕ рагфыдӕлтӕ ирӕттӕн уыдысты скифтӕ. Скифты грекъӕгтӕ хуыдтой кентавртӕ, уымӕн мӕ сӕ уыдон уырдыгмӕ нӕ хызтысты, иу бары хуызӕн уыдысты, иу бар. Мӕ сӕ схуыдтой уый тыххӕй кентавртӕ. Стӕй ма скифтӕ дӕр афтӕ уарзтой тохы фӕстӕ бануазын, сӕ рӕстӕг ӕрвитын. Баулӕфын. Баулӕфын. Хуыцауы ном ссарын. Хуыцауы ном ссарын уыды. Бамбӕрстон ӕй. Алы нывгӕнӕг дӕр иннӕ нывгӕнджытӕ хицӕн уӕнгӕн ӕмӕ йӕ дунеӕмбарынад, йӕ цӕстӕй цы уыны ӕмӕ йӕ адӕмы истори йӕхирдыгонау ӕмбарынмӕ зоны ӕмӕ йӕхирдыгонау афтӕ кусы. Никӕй фӕзмы, йӕхи фӕндагыл цӕуы хъӕддыхӕй уӕндонӕй. Ацы равдысты мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыдысты, куы йӕ гом кодтам, уӕлӕ зӕгъӕм училищейы чи ахуыр кӕны, уӕлӕ университеты уыцы фӕсивӕд ӕмӕ уыдон куы бакӕсой ацы равдыстмӕ, уӕд дзы сӕхицӕн бирӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ райсдзысты, сӕ фӕстӕйы царды сын чи бабӕзза, ахӕм хорздзинӕдтӕ. Ӕмӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у, мӕ Хасийы фырт бирӕ цыдӕр йӕхицӕн ахӕм хӕстӕ ӕвӕры царды мидӕг ӕмӕ хистӕртыл дӕр цӕмӕй зыной йӕ куыстыты фӕд, стӕй кӕстӕртӕн дӕр ӕххуыс кӕм уа. Ӕртӕккӕ Ирыстоны нывгӕнджытӕй бирӕ нал аразы ахӕм стыр куыстытӕ. Ӕххӕсгӕ дӕр сыл нал кӕнынц, фӕлӕ уый уыдон нӕ нымайгӕйӕ, уӕддӕр фыццаджыдӕр йӕ нысан скодта аивадмӕ. Ӕмӕ аивадмӕ, ома, бахӕссон исты къахдзӕфтӕ, уӕлдайдӕр Ирыстоны аивадмӕ. Йемӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта, стӕй ма йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ноджы фылдӕр бантыса. Ӕнӕниздзинад ӕм кӕма кӕддӕриддӕр, йӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕма, цы фӕцард иу ахӕм ма кӕм фӕцӕра, сӕ ӕнӕнизӕй, фидарӕй, хъӕддыхӕй, куыстхъомӕй, уыдон ын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕмӕ йӕ къухы бафтӕнт.